кхеллинар хьо Веза Даьла. Гаттинаш кхеллинар хьо Веза Даьла. Ай, дӀа хета Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршо да шуга, мехкахой. Эфире я тха «АргӀанара бусалба дина сердо» яха программа. Ӏабдуссалам, из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цу асхьабашта юкъера дӀавалар, цу замангахь мел чӀоагӀа хала хьатӀалийца хиннад цар из. ХӀанз а тӀехьа вайга хьакхоачаш я-кх цар асар. Из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дӀавалар мишта хиннад, дувца вайна цох лаьца, тӀехьара цун ха мишта хиннай? Из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, عليه الصلاة والسلام, дунен чу цо мел яьккха ха, адама шийгахь боккха хоза хьокхам болаш, доккха масал долаш, адама ший уммата къахетар, ший уммата тӀехьа гӀайгӀа хилар, ший уммат Даьлагара дехар, дукха из бахьан долаш, ший уммат бахьан долаш, Даьла духьа дукха халонаш Ӏийша, дукха саготонаш Ӏийша. Иштта йоккхаш йола ха, дунен чу йоккхаш йола ха яьккха, Элча, عليه الصلاة والسلام, дӀавахав. ТӀаккха тӀехьара, цо тӀехьара яьккха йола ха Ӏаламнаха хьоахаю из. Иштта 11-гӀа дола хьиджри, 11-гӀа дола шу, сафар бетта, 29-гӀа дола сафар, 29-гӀа дола ди хиннад сафар бетта. Иштта Бакъий кашамашка цхьа ший сахьабех цхьа сахьаби дӀа а вела, цига чу чувоагӀаш, Элчанна, عليه الصلاة والسلام, лазар кхийттар аьнна. ТӀаккха корта лазабаьнна, дегӀа йовхал тӀаетташ, иштта лазар кхийттар цунна. Цул тӀехьагӀа цигачара, иштта цамогаш волаш, хала волаш, цамогаш волаш яьккха ха 13 ди, 14 ди аьнна, иштта хьоахаду Ӏаламнаха. ТӀаккха из Элча, عليه الصلاة والسلام, дӀакхалха аьнна, дунен чу дӀакхалха аьнна, пхи ди дисача хана, из хьоахаду Ӏаламнаха, геттара из лазар, йовхал, лазар совдаьлар цунна аьнна. Совдаьлар цунна, кхыметтел кхетам чура ваьнна, Элча ӀовожагӀа, из лазар, лазар совдаьлар цунна. ТӀаккха иштта цо фу дора аьлча, тӀехьара хутбат деша аьнна, цо тӀехьара дийша хутбат да-кх из, из наха дӀааравала шийна могаргдолаш, иштта хий хьа а дайта, иштта кӀезига хий кхерзаш дийгӀа, хий кхерзача, йовхал тӀера дӀаяларга сатувсаш, дика хиларга сатувсаш, иштта шийна хий ӀотӀадахийтар цо, иштта тоъаргда шоана аьнна цо алалца. Из хий ӀотӀадахийтача кӀезига дика хилар, из дика хинна, дӀаараваьнна, наха хутбат дешар цо аьнна, иштта хутбат, цо дийша хутбат хьоахаду. ТӀаккха аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, иштта Дала хьакхеллача халкъа юкъе эггара везагӀвар, эггара лакхагӀвар, эггара Далла дукха везар ва-кх из, эггара сий долаш вар ва-кх из, Элча, عليه الصلاة والسلام. Цо иштта аьлар аьнна цу хана: «وعرض نفسه للقصاص». Ший дегӀ чӀир эца аьнна гуш даьккхар йоах цо. Иштта аьлар йоах цо Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «من كنت جلدت له ظهرا فهذا ظهري». Нагахьа санна аз иштта човхаваь, иштта хӀама теха саг вале, са букъ ер ба шоана чӀир эца аьнна. «ومن كنت شتمت له عرضا». Иштта сийна тӀакховдаш аз дош аьнна саг вале, «فهذا عرضي», е са сий ер да шоана чӀир эца аьнна Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. КӀезига вай уйла еш моттиг я-кх из, цу Элчано, عليه الصلاة والسلام, цо дунен чу мел яьккха ха, цо баь болх, цо наха даь даӀват, цо наха даь насихьат. Из адам кӀалхардаккха гӀерташ, из адама юкъе эшача хӀамаш дӀадоахаш, царна юкъе зулам мел долаш дола хӀама, эшаш мел дола хӀама дӀадоаккхаш, хоза мел дола хӀама адама юкъе доаржадеш, къематдийнахьа даим хургйолаш ялсмале, вай хьаькъалаш тӀакхувш доацаш, вайна хеза, гур, гайна, дайна доацаш дола, Дала шийх кхера болаш бола наха кийчъяь йолаш уж ялсмаленаш, чӀоагӀа доккхий ниӀматаш да-кх цу хургдараш. Цу чу адам гӀоргдолаш, ший уммат цу чу гӀоргдолаш, цо мел баь болх, берригаш болх из ба-кх цу Элчано, عليه الصلاة والسلام, цо мел баьр. ТӀаккха хӀаьта а йоах цо нахага, иштта са дегӀ ер да шоана, чӀир эцаш саг вале, согара чӀир эца. ТӀаккха наьха хӀама мел чӀоагӀа саго лораде деза, мел чӀоагӀа саго наьха хӀамах хьацӀенвала веза из. Нагахьа санна да наха даь халахетар дале, наха даь зе дале, гӀийбат дарца, сий доадарца, е кхыдолаш дола халахетар дарца, цу наха, наьха хьакъ мел чӀоагӀа лораде деза хьахайт-кх укх хьадисо. Цун, цо дӀаалар-м, къаьстта цунна духьале ма яй дукха, цунна ма яй духьале. Цун даь-воша Хьамзат венав, цун хьамсара болаш бола асхьабаш боабаьб, цун юхьа тӀа чов яьй, багара церг кагъяьй, дуккха-дуккха халахетараш даьд цунна. ХӀаьта а фу йоах цо тахан, дӀакхалха аьнна, дунен чу дӀакхалха аьнна, пхи ди дисача хана цо даь къамаьл да-кх из. Иштта из къамаьл даь, цул тӀехьагӀа юха Ӏолохаваьнна, делкъа ламаз дар аьнна хьоахаду. ТӀаккха диъ ди, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу дӀакхалха диъ ди дисача хана, цига чу хьоахаду Ӏаламнаха, лазар кхы а совдаьлар цунна. ТӀаккха из тӀехьара диъ ди диссалца Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, деррига ламазаш жамаӀатаца ший асхьабашца ламазаш дора аьнна. ТӀаккха из диъ ди дисача хана, цига чу геттара чӀоагӀа из лазар хьасовдаьлар цунна, къаьстта пхьера ламаза ха хьатӀакхаьчача, пхьера ламаза уже даар ца воаллаш, даар воалла ца могаш висар из аьнна, пхьера ламаза. Цига чу Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта пхьера ламаза ха хьатӀаэтта хана, даар воалла низ ца кхоачаш висав из, قالت عائشة, Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна, Ӏайшата я-кх из хьадис хьадийцар. Пайхамаро аьлар аьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أصلى الناس, наха ламаз даьдий?» аьнна. ТӀаккха قلنا, оаха аьлар: «لا, يا رسول الله, даьдацар ламаз. وهم ينتظرونك, иштта хьога хьежаш ба уж, хьо хьаараваларга хьежаш ба уж», аьнна. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта хий хьадалла, хий ӀотӀадахийта, кӀезига дика хинна, кӀезига хий йӀовхал хӀама дӀа а яьнна, кӀезига лазар дайденна, дааравала, иштта дааравала аьнна, даьрха хиннав-кх из. Из хий ӀотӀадахийта, из дааравала, из дича юха кхетам чура ваьнна Ӏовежар йоах Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дааравала ца луш. ЦхьаькъазлагӀа, тӀаккха цхьа ха яьлча хьакхийттар из, хьакхийттача юха хаьттар цо: «أصلى الناس, наха ламаз даьдий?» аьнна. Юха иштта ламаз даьдац цар аьнна аьлча, юха хий хьадала аьнна, юха хий ӀотӀадохийташ, юха из кхетам чура дӀааравала отташ, юха кхетам чура ваьле Ӏовожаш, юха хьакхеташ, кхозза из болх бар аьнна Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цул тӀехьагӀа Пайхамаро саг дӀа а отта, иштта Абу Бакрага ламаз дайта ала аьнна, ламаз дӀахьалхаваьнна Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна, тхьовра вай вийца Абу Бакр ва-кх из. Из дӀахьалхаваьккха, иштта Абу Бакр Сиддикъ хьалхаваьнна ламаз дар цар аьнна. ТӀаккха иштта из Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀакхалха аьнна, дунен чура дӀакхалха аьнна, цхьа ди е ши ди дисача хана хьоахаду Ӏаламнаха. Иштта Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, кӀезига дика хилар аьнна. КӀезига дика хинна, иштта кӀезига лазар дайдалар цунна. ТӀаккха فخرج بين رجلين لصلاة الظهر, делкъа ламаз де аьнна хьаараваьлар из. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ хьалхаваьнна, Абу Бакр Сиддикъ волаш, иштта хьаараваьлар из. Из хьаараваьнна бӀаргавайча, Абу Бакр Сиддикъ тӀехьашкахьавала эттар. ТӀаккха Пайхамаро иштта эшар даь, кулг Ӏомала эшар даь, хьай латташ латта аьнна, Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, са Абу Бакра уллув цун юхе Ӏооттаве со, тӀаккха цига Ӏоэтта-этта, Абу Бакр Сиддикъ цу Элчанна тӀехьа варзаш, тӀаккха цу Абу Бакр Сиддикъо рукуӀе водаш, сужуде водаш, Аллаху акбар чӀоагӀа дӀаоалаш, иштта ламаз дар цар аьнна. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀакхалха цхьа ди дисача хана, тӀехьара цун ди дисача хана, цу хана Пайхамаро даь долаш дола къамаьлаш а, цо баь болаш бола болх Ӏаламнаха хьоахабу, Даьлера салам-моаршал хилда Даьла Элчанна. Цхьацца болаш бола ший лай хьалхабитар цо аьнна. Лай болаш бола нах бий, уж хьалхабитар цо. وتصدق بسبعة دنانير كانت عنده. Иштта 7 динар мара кхы хӀама хиннадац цунга шийга юхадисса. Из 7 динар сагӀийна дӀаделар цо аьнна. Тахан из дунен рузкъа бахьан долаш, дунен хӀама бахьан долаш, гӀайгӀа еш бола наха, из бахьан долаш, дукха ха йоаеш бола наха, из бахьан долаш, цхьа эгӀаз олаш бола наха доккха масал да-кх ер, дарба да-кх ер, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх дунен чу дӀавахав цхьа шоай халлал хӀама шийга юхадисса доацаш. ТӀаккха иштта сагӀийна дӀа а денна, из моттиг яр цо. ТӀаккха тӀеххьарча дийнахьа Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Анас воӀ Малик ва-кх из хьадис хьадийцар, иштта оршот Ӏуйре хиннай из, РабиӀул-аввал бетта оршот Ӏуйре хиннай из, 12-гӀа ди хиннад из, бусалба наха хьалхаваьнна Абу Бакр Сиддикъ волаш, Ӏуйра ламаза латташ ха хиннай из, иштта Ӏайшата цӀагӀа хиннав-кх из Ӏеш тӀеххьарча хана, Даьла раьза хилва цунна, цу Ӏайшата цӀагӀара пардо хьа а яьккха, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьаарахьежар аьнна. Ламаза латташ болча ший асхьабашца хьаарахьежар аьнна. ТӀаккха иштта хьаарахьежа, ший асхьабаш бӀаргабайча, وهم في صفوف الصلاة, иштта ламаза мухӀараш нийсдаь латташ, уж асхьабаш бӀаргабайча, из сурт бӀаргадайна, تبسم يضحك, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, кӀезига велха Ӏежар аьнна. Цул тӀехьагӀа из иштта хьаарахьежа бӀаргавайча, Абу Бакр Сиддикъ из ламаза аравала воалла мотташ, иштта юха тӀехьашкахьавала эттар. ТӀаккха тӀехьа латташ бола Элчан асхьабаш а ламаз дохаде гарга бар из, йоах, сов чӀоагӀа гӀадбаха. Цига чу Пайхамаро иштта эшар даь, юха ший пардо дӀакъайла-къайла, юха чуваьлар аьнна Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха иштта цу дийнахьа оршот Ӏуйре хиннай-кх из, РабиӀул-аввал бетта. Малх лакхбелча, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший йоӀ ФатӀимата, Даьла раьза хилва цунна, хьайийхар аьнна. Хьайийха, Ӏайшата из хьадис хьадийцар. Иштта хьа гарга йийха, иштта шийна лерга йийха, хьайийха, цхьа хӀама аьлар цо, فبكت, ФатӀимат чӀоагӀа йийлхар. Цул тӀехьагӀа шозлагӀа хьайийха, цхьа хӀама аьлар цо, فضحكت, тӀаккха ФатӀимата иштта елаяларагӀа, елхарагӀа, елаялар хувцадалар цунна. Иштта елха бӀаргех хий Ӏовхаш хиннай из, амма бакъда юхь елаеннай цунна цул тӀехьагӀа. Цхьа кхаъ баьккха. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна, иштта цхьа зама яьлча хаьттар аз, йоах, ФатӀиматага, Даьла раьза хилва цунна, иштта фу дар хьога цо аьннар аьнна. Эггара хьалха со цо хьа гарга йийхача хана ший, вай къаста долаш хилар, дуненах ший дӀакъасташ хилар, из хоам бар сога цо, из дега лоацалуш йилхар ший. Йилхар, да. ТӀаккха шозлагӀа хьа гарга йийхача, со дӀакхалхачул тӀехьагӀа эггара хьалха сона тӀехьа йоагӀаргьяр хьо я хьона аьнна, иштта из кхаъ баьккхар цо, цул тӀехьагӀа цунах кхаъ хинна, сай даьх, сай къастар, сай дукха хургдоацандаь, цунах кхаъ хинна, иштта гӀадъяхар со аьнна. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀакхалхачул тӀехьагӀа ялх бутт мара яха яц ФатӀима, Даьла раьза хилва цунна. Цигача ФатӀима, Даьла раьза хилва цунна, иштта ший да, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна чӀоагӀа дукха везаш хиннав-кх из ший да. Из цу халча хьале из волаш бӀаргавайча, ва са даьгара гӀайгӀа яхаш, иштта цӀогӀа детташ, елхаш, иштта болх баьб цо. Цигача Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар аьнна: «ليس على أبيك كرب بعد اليوم». Ер ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа хьа даьна кхы гӀайгӀа йоагӀаргьяц хьона, аьлар аьнна Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цхьаькха цхьа моттиг хьоахаю, из Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, из дӀакхалхаш йола эггара тӀехьара ха я-кх из, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Иштта Ӏайшата йоах, иштта со цу Элчанца йолаш, دخل عبد الرحمن, Абу Бакр Сиддикъа воӀ Ӏабдуррахьман яхаш хиннав, из чуваьлар аьнна. وبيده السواك, бий сивак йолаш. ТӀаккха со цу Элчанга хьожаш йолаш. فرأيته ينظر إليه, йоах Ӏайшата. Из Элча цу сивака бӀарахьежаш бӀаргавайра сона. ТӀаккха из сивак цунна дукха езандаь, аьлар аз, иштта хьаэца аз хьона сивак, езий хьона сивак, хьаяь аз хьона, аьнна. Цигача Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта корта оагабе еза хьона, аьнна. ТӀаккха аьлар аз, йоах, иштта кӀаьдъе аз хьона, иштта цегаш са кӀаьдъе аз хьона, аьнна. Цигача, аьнна, кӀаьдъе аьнна аьлар, йоах, Пайхамаро, иштта тӀаккха сивак дӀаелар аз цунна. Из сивак дӀаенначул тӀехьагӀа сивак хьакхар цо. Цул тӀехьагӀа иштта ши кулг, из хьадийца болаш бола, из рави ва-кх из, кӀезига шек ваьннар. Е ши кулг хьалъайдар аьлар, е пӀелг хьалъайбар аьлар, аьнна, иштта хац сона, ши кулг хьалъайдар Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ши кулг хьалъайдаь, ший хьажара тховгахьа, иштта тхов ура хьажар из, аьнна, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. وتحركت شفتاه, иштта бордаш техар цо, аьнна. Бордаш техар цо, тӀаккха йоах Ӏайшата, иштта Ӏа гарга яха, цо фу оал ладийгӀар аз. ТӀаккха цигача Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара цо тӀехьара аьнна дешаш да-кх уж: «مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين». Пайхамарашца цхьана, сиддикъашца, шухӀадашца, солихьинашца цхьана хургва-кх со. «اللهم اغفر لي», хӀай Везан Даьла, сона гешт делахь, «وارحمني», хӀай Везан Даьла, сох къахетам белахь, «وألحقني بالرفيق الأعلى», хьайна гарга йолаш йола эггара лакхера моттиге дӀакхевелахь со, аьнна. Из дуӀа, из тӀехьара цо даь долаш дуӀа Пайхамаро кхозза аьлар, аьнна. Хьайна гарга йолаш йола эггара лакхера моттиге дӀакхевелахь со, аьнна. ТӀаккха иштта Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀакхалхар иштта хиннад цун, дунен чу дӀавахар. Анас, Малик воӀ Анас ва, Даьла раьза хилва цунна, цо дийца хьадис да-кх. Из Малик воӀ Анас, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мадинате хьавеначул тӀехьагӀа цун нанас хьаена, цунна совгӀата веннав-кх из, иштта хьона уллув хургва ер хьона, иштта эшача хана. Цигача цо йоах: «ما رأيت يوما قط كان أحسن ولا أضوأ من يوم دخل علينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم». Маккара Мадинате хьижрат даь, укх Мадинате из Элча чувенача ди миссел укх Мадината хоза долаш, сирда долаш, тхо гӀаддаха долаш цхьаккха ди ма дийнадацар тхона. «وما رأيت يوما كان أقبح ولا أظلم من يوم مات فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم». Из Элча дӀакхалха долаш денал баьдагӀа долаш, цул ӀаьржагӀа долаш, цул хала долаш ди ма дийнадац тхона, аьнна, из аьлар йоах цу Анас воӀа, цу Малик воӀа Анас. ТӀаккха Элчан асхьабаша тхьовра Ӏа аьннача тайпара аьлча, царна мел дукха везаш хиннав, царна мел хала хиннад цох къастар. Иззал дукха везаш ва ший Элчанах уж къастар. Цхьацца бола асхьабаш, Турпал Ӏаьла, Даьла раьза хилва цунна, иштта Ӏохайнача когаш дӀалаьца виса хиннав аьнна. ТӀаккха Ӏусман, Даьла раьза хилва цунна, Ӏусмана Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший ши йоӀ, Зуннурайн, шин нуран да аьнна цӀи тилла ва-кх из, ший ши йоӀ шийга маьре дӀаеннар ва-кх из. ЧӀоагӀа Пайхамара дукха везаш, Пайхамар цунна дукха везаш, цу ялсмалца кхаъ баьккха волаш асхьаб ва-кх из. Мотт дӀалаьца, иштта висар аьнна хьайса ца хулаш Ӏусман. ТӀаккха Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, из Хаттаба Ӏумара цӀогӀа детта волавелар йоах, тур даьккха. إن رجلا من المنافقين, цхьа мунафикъ нахах цхьа саг ва, يزعمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توفي. Элча дӀакхелхав яхаш цхьа мунафикъ саг ва къамаьл деш. وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما مات. Элча, عليه الصلاة والسلام, дӀакхелха вац, Элча дийна ва, ولكن ذهب إلى ربه كما ذهب موسى بن عمران. ДӀа Муса пайхамар вахача тайпара ший АллахӀ волча дӀаваха ва из, юхавоагӀаргва из, венна вац из. ВаллахӀи, из венна ва аьнна хьааьнначунна корта боаккхаргба аз яхаш, иштта мухь бетташ хилар Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна. Элчан асхьабаша, из солла чӀоагӀа из Элча дукха везаш, из Элча дӀакхалхар шоашта хезача, из хайча, уж тувлабалара гарга хиннаб йоахаш асхьабаш, из чӀоагӀа из Элча дукха везаш. Цига чу Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна, Абу Бакр Сиддикъ венав маьждиге, из Элча, عليه الصلاة والسلام, иштта дӀакхелхав аьнна хезача. Иштта маьждиге чу ваьнна-ваьнна, воддашехьа, цхьаккха сагаца къамаьл ца дувцаш, цхьаккха сагаца йист ца хулаш, воддашехьа цу Ӏайшата, цу фусаме чу а ваха, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, иштта Ӏаттаса волаш, барзкъа долаш пайхамара тӀа а ваха, юхьатара из барзкъа пардо дӀа а йийя, иштта цун барт баьхка тӀакхийттар из аьнна доагӀа Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна, юхьата барт баьхка вилхар из. Иштта дийна волаш, мел чӀоагӀа хоза вар-кх хьо, дӀакхелхачул тӀехьагӀа мел чӀоагӀа хоза ва-кх хьо яхаш, иштта къамаьл деш. ТӀаккха из Абу Бакр Сиддикъа, цо аьлар йоах цига чу: لا يجمع الله عليك موتتين, Дала ши валар гулдергдац хьона. ЦаӀ мара дац хьона валар, из валар хьакхоачаш хиннадаьннад хьона, аьнна, иштта пайхамарга аьлар цо, аьнна. Цул тӀехьагӀа Абу Бакр Сиддикъ хьаараваьнна наха, цу асхьабашта, из Ӏумара, из цӀогӀа детташ волча Ӏумара хьаараваьнна, иштта къамаьл дир цо нахага, хутӀба дийшар цо, дӀахазлаш, Мухьаммада Ӏибадат деш хинначарна из Мухьаммад дӀакхелхав шоана, АллахӀа Ӏибадат деш болчарна из АллахӀ дийна ва шоана, лерг волаш вац шоана, аьнна, иштта аяташ дийшар цо, из Элча, عليه الصلاة والسلام, дӀакхалхаргволаш хилар а, из белгалдеш дола аяташ дийшар цо. Ибн Ӏаббаса йоах, из аят тхона хезача хана, бокъонца хьа эггара хьалха хозаш санна, из аят дицденна дӀа ма даьннадар тхона, из аяташ цо дийшача. Шовкъе хиннаб. ТӀаккха из Ӏумара тхьовра, иштта мухь бетташ лаьтта волча Ӏумара, цул тӀехьагӀа кхийтта-кхийтта, цул тӀехьагӀа мара кхийтта вац цхьа хӀаманна, иштта хиннад Элча, عليه الصلاة والسلام, дӀакхалхар Дала. Цу Элчан асхьабашта из Элча вийзача тайпара кӀеззига цу Элча, царга хиннаш дола из Элча везарах кӀеззига дакъа Дала вайга кхоачашдолда. Амин. Дала из Элча везар, عليه الصلاة والسلام, совдоахалда вай, цун тӀехьа дазар Дала совдоахалда вай. Амин. Дала дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай. Амин. Даьла раьза хилва, Ӏабдуссалам. Укхаза хьавар аз Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сират, цун вахара никъ, тхона иштта укх бетта, белгалбеш бетта, укх мовлат бетта тхона хьабелгалбеш, наха пайда беш, АллахӀ раьза хилва. Хьамсара мехкахой, из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, меттаца веза сона аьнна доацаш, дегаца из веза Дала иман лолда вайна.